clwb cerdded yn y clwb, dyn ni'n mynd am dro yn y cefn gwlad bob wythnos. Wel, mae'n gyfle gwych i ddefnyddio'r Gymraeg a cwrdd â phobl eraill sydd â diddordeb gyda cerdded ac hefyd yn y iaith. Mae'n wych, dwi'n mwynhau llawer achos mae'n llawer o clefydd gwahanol bob wythnos. Dyn ni ddim yn mynd ar un lle bob wythnos, dyn ni'n mynd i'r cle gwahanol. Nawr yn y man, dyn ni'n cwrdd lan ei gilydd yn cynllunio ble i mynd dros y sir. Felly, fel arfer, dewis rhywle diddorol na hyfryd, cylch cyfloes i cymryd. So, mae tîm bach o hoel bob tro, sgwrs yn y Cymraeg. Mae llawer o hanes a llefydd fi ddim yn mynd o'r blaen, so mae'n diddorol bob tro yn gwych. Un o'r prosiectau oedd i gael bobl ifanc sydd yn hoffi berfformio i fynd o gwmpas cartrefi gofal i berfformio i'r hen bobl yn y cartrefi gofal. Eithon ni gyda pobl ifanc o'r ysgol lleol a roedd hyn yn cyfle gwych i bobl ifanc i berfformio a gael profiad o berfformio ac hefyd oedd yn hyfryd gweld y ddau genhedlaeth gyda'i gilydd yn joio. Teithiau ieuenctid misol, y syniad oedd i cynnig teithiau i griw o bobl ifanc pob mis, felly gallen nhw mynd allan a joio, cymdeithasu gyda'i gilydd yn y Gymraeg. Maen nhw eisiau symud i ffwrdd o feddwl taw y Cymraeg dim ond yn yr ysgol mae modd ddefnyddio'r Cymraeg, a bod modd i nhw joio a cymdeithasu yn y Gymraeg hefyd tu allan i muriau'r ysgol. Felly, dwi'n credu ni wedi bod yn llwyddiannus iawn y cynnig y teithiau yma. Dyn ni wedi mynd i lefydd fel syrffio dan do, parciau thema, megis Alton Towers, Thorpe Park. Dwi'n credu trwy wneud pethau fel hyn, dyn ni yn mynd i cael newid agwedd gyda'r pobl ifanc a bod nhw'n cael y cyfle i ddefnyddio'i Gymraeg yn ffordd maen nhw yn hapus, yn joio, yn chwarae, neu beth bynnag maen nhw eisiau wneud. Fi bod mewn clwb gemau fideo am tipyn o'r amser nawr. Ni'n jyst yn chwarae gemau fideo ar hwyl i wneud a mae'n gael fi i siarad Cymraeg tu mas o'r ysgol tipyn bach. Dwi'n dod mas ar ôl Fagnes Freddy's 1-4 a mae'n ddim yn gwahanol i'r Organgton fel, so ni'n mynd... Mae'n llawn i pobl ifanc sydd yn gwybod Cymraeg i dysgu ac i mwynhau a i rieni hefyd, ac maen nhw'n gallu dysgu Cymraeg. Ac i helpu ar laddu cymuned o wneud YouTube yn Cymraeg.